Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Tini yo Smai TV ni kautma thumnai rao ni deing yo keha kautma kasai phaibi ha, abo khe bodei Tuinani bai Gorji laisomo lama, abo lama wo keha Maruti van malkhong deramung ong ha. Current post wo sukhau ye, current post bai ha, joto tar rao ha wo klái ha, akhe gari bu dera ha, driver ni thing yo deramung khrouh wo dera ha, akhe tre passenger khrouhbroi rao, brao ni pho sasunoi deramung, asuh deramung ktor le kroi are hing ye chini kautma thumnai rao ni deing yo chung kautma maisa ou. Akhe aro wo lugo rao gbangma phai ye naiphai ha, akhe aro ni bsing yo no lugo rao ni kautma kasa ye tong ou, lama hamya thanngphai ong nai khaukchuimo, abo dei ongmo ni baoh ye no bodei khe ye buai buai deramung, are ya khe are, are ya khe are deramung ong ye tong ou, gari malkhong rao laiso lai thanng nai khaukchui ye tongmo ni kautma pho kasaphi ou. Nrao nai ye nai di, lama hamya ongmo ni sapap tang bai tini yo bo malkhong deramung ni sapap tang no. Are mi bodei khe kaham bai hamya bai nrao ni baoh ye kautma terima chung saohthaih ye tong ou. Are mi choi ye nai tong di chini Smai TV channel. Chini Smai TV ni kautma no nrao chayag ming khe like ri di, akhe tini yo pho subscribe khe ya khong ming khe subscribe khe ye bell icon no sing ye tong di. Chung video upload khe khe loge loge nung nuhsao nai ni panda wo.